Pada anu, amal lulawang, pada mo tupat tapi rajana, labana, mabicara, pwede lang na, pamikin na papakitang. Pamer-pamer ya tuh. Iya, Musa. Iya. Kamu tuh kesini tapi dia tuh sedoi teman. Tapi aja Marina. Ya apa tuh si Carlota? Kak bapak sempan na. Lah dia sana sayang kumak bicara na yolo kurang na bicara. Lah kak bapak se, nagan ko sa adak kun na makada pa na mengerti. Lalala makabuan na to ang tupalo sempan Carlota ko. Apa tapang tidak ko kangat ko ne? Iya. Masa ngiliwa Carlota? Lalala. Liwa pi bolli sangi ina cakana. Sangi masangi masangi Nato na balabot ko na bicara Ada yang mesti resapi kada apa tu bau pagamay. Pero, kami pagatu, mula to sa sibang ko masang. La, ya namo sa kusadik kada masang nila de boli. De mo kusibak ko pura de mo. Oko tu bos, ya, ali suka jolo. Apa paring kita ko dia pengertian puna bola na. Pada tahu na dia. Ya pengertian. Ali suka pa jolo. Iya. Marcona. Imapay. Macam tu sa bicara tadi ni kalena. Dodong mutwe. Bahay do ikin naman si Jito ni he. Ada si puno. Hay may gosip na. Hay jolo. Nasapa-sapa si jolo tahu gare. Hey Marcona. Apa sih? Pulikin roko. Pala pasay na ay. Apa sih je? Pulikin roko je. Pula kan orang magosip iba si bawa si Rodi si Bayanu. Karoda, apa sih? Pulang mag-gosip dia, no? Iya. Alis ko jolo pem. Apa sih kau lisu? Liso ko sa ding, tandi ko si gosip, pabi ko si degaga. Yodi, ay tak lihat lisu ka sa pale. Liso na ako sa ding. Pati sige masing Marcona ko, mapay. Mapa si Marcona? Makanja bodin na. Mapa si kumuang kasi liso? Lisu ka bos, apa si runto kay Carlota na lang. Nakada pulin roko kakapul ka mag-gosip normal si Rodi si Bay Karoda. Nasul ka rin, may kada tat kasi ko na curita. Apa tahu lagi na curita jangan papiko, abi pagi digaga si Noro. Curita kanja mo je, apa kada ki bodi mo makanja? Ya, bodi mo. Pasam kita jaka bos ay. Lisu ka palpe ma? Liso ko. Iya pala lisu maka pala. Cek de man kinala goro liu. Minta pa sila ngayon. Kau pa jana-jana ro ay. Iyo ay do nala de cheng.